Pathien thua inpawl tlangna hun poimaw tak el ei hei nei nawk a. Lawmum ei ti a, hieng ang hun ṭha mi siem pek nawktu ei Pathien kuoma hmasain lawmthu ei hei hril a. Tulai ei hringnun, ei khawvel hmang mek hi ei hei ngaituo a. Thawpik a um ka hei ti khawp el a. Inveng puma khawsak hi ka thiem naw zawng a nih a. Inveng teka um a ṭul chang a um a. Ningtel a umin ei khawsak hi ring nekin thawpik a um ka hei ti khawp el a. Mihriem hin chu ei zalenna hi chu ei lo va hei thlak hla de aw ka ti a. Chu, tulaia ei hringnun fe mek, ei khawvel pal mek le ei intlawnpui mek, hripui kara leng ei ni leiin chuong anga free lo taka ei hei um hi thawpik um ka ti hlak a nih. Zan khat lai khan lir a hung inhning a, ring nekin a nasa khawp el a, kei lem chu ka lo zal ta. Khang a hung inhning khan ka inlai ṭawk ṭawk a, ka ṭhang phut a. Hmun dang danga kan um a, Haflong-a hai, Meghalaya hai, Imphal-a hai kan lo um ta a. Chu chu taka lir an hning zatin Meghalaya Shillong-a lem khan chu kan tlan dawk hlak a. A san chu kan inhluka sawng thum ground floor-a um kan ni leiin hung chim pal sien la, keini kha chu bela sa um sa ang kan ni ding a ni si leiin tiin kan tlan dawk zie hlak a. Kha kha thisen kha a la um am a ni ding, zan khat khawm khan nasa takin ka tho phut a, ka zuk tlan dawk ve a nih. Kan sungin kan tlan dawk a, tuola veranda kan van bum ram a. Chuong ang chun inring lawk hman ngaina kha um lo. Tuola lir an hning zo. Ei hei en chu ring nekin ei lo nal nuom naw khawp el a. Thla mi lo la pal an ti ti khawm kha inlau um rak el a nih. A hnungin WhatsApp ka zuk en a, WhatsApp group-a hai khan earthquake ti dam, lir inhning ti dam kha a nasa nasa khan an hung post a. Kei chau kha a mi effect naw a. Mi tin kha a lo effect a. Chuong chun ei lo ṭi hle ni ni ti kha a min ngaituo tir a. Chu lai chun photo thlalak pakhat an hung post a. Ka zuk en an leh, inring lawk hman lova lo tlan suok ve a ruolhaiin thla an lo lak kha ni ding a na. Fil tu lel a, ring nekin thlaphangna hmuna hin chu ei nal tam, ei nal naw tam ti hi ei uksak hman naw reng reng hi lo ni hi ti ka ti a. Chuong ang chun lir inhning khan a mi sawi a, lir inhning khan nasa takin lungril ngaituona a lak a, iengkhawm uksak hman loin, zawng mang si ang elin, ina inthokin nasa takin ei tlan dawk a, chuong chun tuola himna ei zawng a nih. Ka ngaituona a fe pei a, lir inhning khawvel pumpui khawm ni lo, circle neia a hung inhning khan, kha circle sunga umhai po kha chu lir inhning khan a chawk buoi a, an thla a phang a, ei thla a phang a, chutaka chun ei ngaituonahai khawm kha a mi fen hmang vawng a ni ni ti kha an hriet thei a. Ka ngaituo zawm peina a chun Pathien thilthaw hi chu a va ropui de aw ka ti a. Pathien thilthaw theina, a ropui zie inlangnahai hi a va danglam bik ngei de ka ti a. Chu chu ka ngaituo zawm peina a chun, nakie chu ei Lalpa Isu Krista chu la hung a ta, van sum chunga khin a mi thienghlimhai lawr dingin a la hung nawk ding a nih. Chu chu pha pha chun vantirko ropui tak rawl hung insuo tang a ta. Chu chun ei umna leihnuoi hi a um ngam dim aw ka ti a. A um dan pangngai hin um ngam a tim aw dam hi ka ti a nih. Vantirko chunghnung tak rawl a hung inri pha pha chun ieng ang tawpa nasa am a ni ding. Chutaka chun hnuoi kawlkila inthoka kawlkil tawp chenin a rawl chu hring an ta. Ringtu po po chu an tho suo vel ding ning a ta. Chu chu baka chun hriet naw dan a hei ni naw ding zie chu vantirko ropui tak rawl baka chun Pathien tawtawrawt ri le a la hei ti nawk a. Pathien tawtawrawt ri lem chu a hei nasat dan ding chu ka hei ngaituo a. Hnuoi hi chu an thinin an thin el ding a nih. Hnuoi inhning a ta, chu chu taka chun zan khata lir inhning ang rawk kha chu a ni naw ding a nih. Zan khata lir inhning khan chu ei umna in khan sawi lei khan ei la tlan dawk thei a. Hi huna khawm hin a nih. Mi tin reng el chu beidongin um an ta, mak tieng an ta, an thlaphang a ta. Chu chu taka chun maksan ding le maksan naw ding, lawrkhawm ding le hnuoia sie pawl ding an um ding a nih. Chu huna chun a nih inṭhena rapthlak chu a tlung ding. Vawisun hin ka ngaituo zawm peina chun, nang le keia chunga hin Lalpa hi ieng ang tawpin am hmangaina hi a lo hau a ni ding aw ti hi ei ngaituo dingin ka hei dit em em el a. A mi hmangai leiin mi tam tak el chu an hringnahai, an chana, an khawvel inzinnahai chu a lo tawp ta leiin. Chutaka chun vawisun le nang le kei ni ei la hmu hi, ni thar lawm um tak el ei la hmu hi, hmu chak ve hai sien la khawm, an khawvel inzinna a lo tawp ta leiin an hmu phak ta naw a nih. Chuong chun nasa takin a min ngaituo tir a. Hi taka hin ringtuhai ei hamṭhatna hi an lang zuol bek bek el niin ka hriet a nih. Chuleiin chun tuta ṭuma Pathien thua ei inpawl tlangna ding hin Pathien thu hringna tam tak ti hi hung thlang ka nuom a. Hringna tam tak el chu chu besan chun Pathien thu tawite ei ngaithlak ding a ni nih. Ei chang innghatna ding Johan bung 10 chang 10-na a chun, inruhmang chu inru ding le sukhlum ding le sukse ding naw chun a hung nawh. Kei ruok chu hringna an neina dingin, tam taka an neina dinga hung ka nih. Isu Krista ṭawngbau, Isu berampu ṭha ti thupui hmanga hi laia Johan bung 10 chang 10-na a Pathienin ei ta dinga a mi pek ei hei tiem suok Lalpan ei renga ta dingin a tharin mal mi sawm pek raw se. Tulai khawvel ei hei en a, nakie khan ei hril ta a, ei khawvel hmang mek hi chu an hmawr taluo ta naw am a ni ding aw ti hi ngaituo thei naw am a ni chu. Mi tin el chu inhumhimna ding zawngin inremna le muongna tiin ei tlan vel a. Mani hma zawn senga taksa khawsakna ngaituoin ei buoi a. A buoiin ei buoi ngat ngat a. Tulai khawmin ei hei en a, COVID-19 hripui inleng leiin khawvel chu chawk buoiin a um a. Khawvel hi an rumin an rum tak zet a. Chu an rum zing lai chun a ram bung bunghai chu economic tienga tla hnuoi taluo ta leiin, hienga lockdown-a inkhum up el hi an thei ta naw ding a ni leiin, a ram chu a pasietna in a hung zui pei ta leiin inthlazal lo thei a ni naw a. Chutaka a hung inthlazal dan, a hung inthlazalna a inthok chun a hripui chu inthlazal ni si lovin, dan an thlazal le inruolin mipuihai chu ei nuomna tieng tieng ei fe a. Sawrkar pain dan inthlazal ni sien la khawm ei la zui ding tiin dan a mi la pek a. Chuonghai chu hmur tuom ding ti dam, kut sawp ding, insukfai ding, mipui hnaina lai a buma um lo ding, social distancing maintain ding an hung ti a. Nisienlakhawm ei hei fe a, mi tam tak el chu ei inzi nuoi nuoi a, thuawina chu ei tlasam em em el a nih. Hripui a lan kieng si naw leiin, hripui chu a zalen ve si naw leiin, lak kieng a lan ve si naw leiin, mi tam tak el chu hi hri hin a la man a. Mi tam tak el chu an la thi zing a. An le voizanin nang le kei Pathienin a mi la hla bik el hi. Khawvela hin hi var a mi lan hmu tir el dam. Thla eng mawi tak el hnuoia Lalpain khawsak a mi lan rel tir el dam. Annawleh thlamuong taka a mi lan um tir el dam hi ei ngaituo sam hi hi. ei ngaituo sa dingin ka hei dit em em el a nih. Nang le kei hi ei ṭhat lei bik ni lo, ei famkim lei bik ni lo, ei thaw ṭha em lei bik khawm ni lo, ei var bik em lei khawm ni lovin, Lalpain tu chen hin a mi la hei indam tir el hi, nang le kei hin iem a na ei thaw bik? Ieng leia Lalpain a mi la indam tir el am a na ei ti hi ei ngaituo dinga thil poimaw tak el ka hei hril nuom chu a ni a nih. Chuleiin chun, nakie chu Lalpa Isu Kristain van hmuna khin mi thienghlimhai chu a la hung lawr ding a nih. Lawr ei ti pha pha hin renga ṭhuoi ni lovin, renga lak ni lovin, a lawra lawr a ni a nih. Nupuiin bu a sep a, chu chu taka bu a sepna chun a fai ṭha naw po a hum la umhai kha ama kuom tieng chun a hnawk a hnawk a, a kemhai chu a ler tieng chun a hnawk a, leidar ler tieng chun. Chuongchun a tak ṭha hlawkhai chu a lailunga khan a sie a, a kem a ṭha naw po chu a zuk de hawn a, a humhai chu hmun khata a sie nawk a, a fai ṭha pohai chu fairela a sie a. Kha ang khan a lawr khawm a ni chu. Chuong ang ang chun Isu Krista chu mi thienghlimhai a hung lawr pha pha chun a lawrin a lawr ding a na. Chutaka a i thlang suokhai chu tuhai am ning an ta ei ti ni chun, vawisuna Isu Kristain a thisena an chaw, man tam taka a min chaw, umzie nei dinga a min tlanhai hi a la lawr ding a ni a nih ti hi a chieng a ni a nih. Chuleiin chun ei rengin mi lawr naw a ta, maksan pawl um ei ta, lawr kai pawl ei um ding a nih tina a ni chu. Pathien tawtawrawt ri hung inring a ta, khek ri nasa tak el hung tlung a ta, chu chu pha pha chun thlanhai chu hung inhawng a ta, mithihai dam chu hung tho an ta, tuia lo thi hmang tahai khawm chu hung tho an ta, an taksahai siem danglamin um a ta, dama la um zinghai khawm Isu Krista hung pha chena dama la umhai khawm hi ei taksahai chu siem danglamin um a ta, Lalpa Isu Krista kuom tieng chun annihai ruolin ei la fe ding a ni a nih. Chu chu tak el chu, mi ringtuhai chun ringna mitin an hmu fie a, ringnain an beisei a, chu hmun chu tlung kar an nghak hla hlak a nih. An naw an le, chu chu ei la fe thei si naw a, chu hmun chu ei la fe thei si naw a, chu chu ei la tlung thei si naw leiin, vawisun hin nang le kei hin iem a na ei thaw ding? Lalpain phur iem a na a min nghat hi ei chunga? Hi hi ei ngaituo chieng dinga thil poimaw tak el chu a nih. Nang le kei hin Lalpain phur rik tak el liengkoa hin a min nghat a. Chu chu phur ding le phur zo ding le fe pei dingin, phur pei dingin Lalpain a mi dit a nih. Chu thil chu phur pei ei ta, chutaka chun chatuon ram ei lawi el ding a nih. Chu phur chu ka phur pei ta naw tia let thlak tawpa free deua zalen taka fe thei ni naw reng reng el a nih. A san iem a na ei ti ni chun, Isu Krista chun a min chawk an ta a. A min chawk an ta leiin, hi hi takin einin thuneina ei nei ta naw a. Isu Krista a min chawtu chun thuneina a nei ta lem a ni leiin, a nuomna tieng tieng chun a mi fe el ta ding a ni a nih. Chu chu ding chun nang le kei hi iem a na mawphurna ei nei ei ti ni chun, kei chu Isu Kristain a hungna san poimaw tak el a hril a. Nakie ta ei ngaithlak ta ang khan, kei chu hringna an neina dingin, tam taka an neina dinga hung ka nih ti ni chu. Hringna an neina dinga hung ka ni a, chu chu chau khawm chu ni lovin, tam taka an neina dinga hung ka nih ei tina rama hin, nang le kei hin ei ngaituo sa dinga ka i dit chu, hi hringna a i ti hi iem ning a ta? Hringna a i ti tak el hi, hi taksa mihriem hin hringna hi pakhat chau ei nei a. Hi hringna pakhat chau hi a khuolinzin hun sung a lo tawp ta a ni ni chun, a taksa chu pila siem a ni leiin, pila bawk kir nawk dingin thlanmuola a invui liem el hlak a nih. Chutaka chun hringna a nei ta naw a nih. A spare a um nawh. Chuleiin chun, tuta hringna ei ti tak el hi chu thlarau hringna a ni a nih ti hi ei hei man chieng nghal ka hei ring a nih. Chuleiin chun, vawisun chena, annawleh tuta chena, hringna la nei nawtuhai chun piengthar lo an la ni a nih tina. Chu piengthar lohai chu Isu Krista hung ta sien la, hung lawr khawm ta sien la, lawr khawmna hun hung thaw ta sien la, a maksan pawla chun an ṭhang hrim hrim ding tina. Piengthar lohai ta dingin hmun a um ve naw ni, Isu Krista hmun mi buotsai pek a hin. Chuleiin chun, ieng leia piengthar lo le piengthar tu hun chena, tuta hun chena, Lalpain ang khat rawnga dama a mi la sie lam ning a ta ei ti ni chun, piengtharhai ta dinga Lalpain hun a la hawng pek, sandamna hun a la hawng pek hun sung hi anni khawmin la hraw hai sien la, hi hun sungin sandamna an la chang a, hi hun sungin kat kei a kuom tieng an la hung kir ta duoin tiin an ta dingin hun a la hawng pek a nih. Hun tawi te chau Isu Krista kuom tlungna dingin hun a la um a nih. Nawk ro, hawng pekin um in tih tiin chu. Chuleiin chun la piengthar lo dam ei ni a ni ni chun, Isu Krista hi a hung hma, khawvel ei khuolinzinna ram hi ei hraw tawp hma hin, Isu Krista a piengtharna indik tak el, ringna indik tak el, Krista a ringna indik tak el hi ei nei a ṭul a nih. Chu ding chun Lalpain kawt a mi la hawng pek a nih. Annaw an le, ringna a mi'n hringna lo nei tahai hi, mi'n Isu Krista a hringna indik tak el lo nei tahai hi te hei ti inla, anni ta ding khawm chun Lalpain kawt a la hawng pek a nih. Chuonghai ta ding khawm chun Lalpain kawt a mi la hawng pek a, chu hun sung chu ieng thawna dingin am? Hi hringna Lalpain a mi pek hi, chu hringna chu dit tawk a, um ṭawlpui el hi, ieng thaw lova khum up el ding hin Lalpain hringna a mi pek naw ni ti hi ei chieng nuom um bek bek el a nih. Vawisunin mithi tam tak el an um ta. Annaw an le, ei kawl le vela khawm ei hei en a, hun lo tak taka hringna lo chan, ṭhalai hun sung kum 20 khawm la tling loa hringna chan khawm an um zing a nih. Nang le kei a ta ding hin hun hi sawt hla ni ta naw nih. Chutaka chun hringna lo nei tahai ta ding khawmin, Krista a hringna indik tak lo nei tahai ta ding khawmin, chu hringna chu sukpung dingin Lalpain a mi dit a nih. Chu hringna chu sukpung dingin Lalpain a mi dit a, chu hringna i sukpung dan hi vawisun hin hei inbi chieng ei tiu le. Ei sukpung dana hin, khawtieng nga zawngin am ei sukpung a, a hlawk ding zawngin ei sukpung am, mihai ta dinga hlawk ding zawngin ei sukpung am, annaw an le mani ta ding chauha hlawk dinga ei buoipui el am a nih. Annaw an le mani ta ding chauha, chu hringna tam tak nei dinga a mi tina rama hin, mani ta ding chauha thawna rama ka lei pen el am a nih aw ti hi ei ngaituo dinga dit um bek bek el chu a nih. Kei chu hringna an neina dingin Isu Krista hringnuna khan inchuk ding tam tak el a um laiin, kei chu hringna an neina dingin a ti a. Chu hringna an neina dinga a ti chu, vana inthoka a hung ṭumna san tak chu hmangaina a ni a, thuawina lei a ni bawk a. Chuleiin chun, misuol hring tlak ta lohai a mi hmangai leiin, nang le kei ta dingin Isu Krista chu a hung a ni ni chu. Hmangaina a khawm, hmangaina tawp khawk an lo ti a nih. Hmangaina a khawm, hmangaina tawp khawk a na, thisen far kang rawt khawpa misuol ta dinga hung inpe a, Krista kha hung a ni ni chu. Hringna nei ta lohai, mithi ta hnung, Lalpa a inthoka mithi ta hnunghai, an hring nawk theina dinga Isu Krista kha hnuoia hin mihriema hung insing a lo ni ni chu. Chuleiin chun, ama chun hmangaina leiin a mi hung zawng suok a, chu hmangaina tak chu ama nina chu mi pe letin, nang le kei hin a mi phum pek a, chu hringna a hring dingin Lalpa chun a mi dit a ni ni. Chuleiin chun, chu chu hringna an neina dingin, thlaraua thi ta hnunghai kha, thlaraua hringna an nei nawkna dinga hung a ni leiin, nang le kei hi, chu hringna a hring ei ni ta leiin, annaw an le, chu hringna a ei hring ta si a ni ni chun, chu hringna tam tak el an neina dinga hung ka ni ei tina rama hin a multiply ding a ni ni tina ni chu. Kristain Hringna an neina dinga a hungna a khan, an ta dingin a thi a, chuong ang chun phumin a um a, van tieng a lo fe nawk ta a. Chutaka hnuoia um laia a sinthaw ropui em em el chu ṭhuoihruoihai a siem a, inchuktirhai a siem a, anni chu a siem puitling a. Pentecost ni a hung tlung a, Thlarau Inthieng an hung nei ta lem khan chu huoi takin thu an hril a, chanchin ṭha an hril ngam naw le, chanchin ṭha leia an tuornahai po po khom kha hre chang ta lovin, Thlarau chun huoisenna a pek a, chanchin ṭha chu an puong suoktir a, kha ni khan mi tam tak el 3000 lai. Anni lai chun belsain an um a ni ti ni kha. A va multiply ta ngei de. Chuleiin chun chanchin ṭha hi a chawl naw a, a fe pei a, ieng anga soisak ni hai sien la khom, an taksa chu soisain, an hringna chu sukhlum lo ni sien la khom, an thlarau ruok chu an sukhlum thei chuong naw a. Chanchin ṭha chu an thisenin a hril pei a. A la dam sunhai khom pukahai dam an tlan a. Tlangahai dam an tlan a. Hmun tum tuma khawsung khom um ngam lovin, ram dangahai dam an tlan hmang. An fe hma lamin chanchin ṭha chu an hril pei el a nih. Chu hung indar zau pei chun nang le keia kuoma khom hin chu chanchin ṭha chu hung tlung a. Chuleiin chun Isu Kristain hringna an neina dinga hung ka nih ei lo tina rama chun nang le kei khomin chu hringna chu ei lo nei ve phak a ni nih. Lalpain a mi hmangaina chu nang le kei chunga khom a hung buok phak ve a ni nih tina ni chu. Chuleiin chun nang le keiin ei puntirna rama hin, ei ringna a kalchawi dinga ei fe peina hin iengtin am ei puntir a? Hringna tam tak el an neina dinga hung ka nih a tina rama hin Isu Krista chun a hringna a hung chan a, misuol ta dinga a hung inpekna a khan hringna tam tak el a hung ra suok a. Tu hun chena hin nang le kei kuoma khomin thu hrilin a um a. Chu chanchin ṭha chu vawisun chen hin nang le keiin ei la hril a ni ni chu. Annawleh, nakie ta a thu ei hei tiemna khan, inruhmang chu inru ding le a ti a. Inruhmang a i ti hi tu am ning a ta? Ni khat lai khan, Churachandpur SBI tuol lai khin, ATM pawisa an sie ding an rawk a. Khata khan pawisa tam tak el an tlan hmangpui ti hai khom kha ei hriet a nih. Khanghai khom kha eini ta ding chun rukru an ni tina chu. Mi an um naw karin bang an lo va ver pawp a. A sunga an lo lut a, a rukin mi thil ṭha ṭha hai an lo va lak pek a. Chuonghai khom chu eini chun rukru ei ti nih. Inruhmang an nih ei ti nih. Mi um naw kara thil latuhai dam, chuonghai chu rukru ei ti. Bible-in hi taka inruhmang a mi ti pek ruok hi chu iem a na ei ti ni chun, mit lawnga ei hmu thei le naa ei hriet a, mi thil va la hlaktuhai ti, chuonghai chu a ni naw a. Isu Kristain chanchin ṭha hung the a, chu chanchin ṭha a hung thena chun Pathiena inthoka mithi tahai chu hringna neiin tho nawk pal an tih tiin lauvin, an hringna chu a lovin ruk hmang a. Chuleiin chun piengthar an ta, keia kuoma inthokin fe hmang an ta, Isu Krista chanchin ṭha hi zui pal an tih tiin lauvin, chu inruhmang chu van indona a um laia, a tlawm pawla ṭhanga hnuoia the thlak pa kuo kha, Diebol kha a la ni zing a nih. Nang le kei a chunga khomin tu chenin thu la nei a, ei la tlawnpui zing. Chu inruhmang chun Isu Krista hnung ei zuina dinga inthokin, hringna chu min ru pek tumin ni tin zan tina darkar tin hin a mi kei zing a, a mi thlem zing a nih. Chu chu tak el chu inruhmang chu inru ding le sukhlum ding le sukse ding naw chun a hung nawh a ti. Isu Krista a inthoka a nauhai inruk hmang chu tumin ama chun nasa takin sin a thaw zing tina a nih. Chuleiin chun nang le keiin tuta ei tlawnpui zing ei fe peina hin, ringna kal ei chawi peina hin, suol le ṭha indona hmuna ei fe a, Thlarau indona hmuna ei leng zing a, thlarau indona hmuna chun suol le ṭha chu an indo zing a ni nih. Chuleiin chun a ieng lem am i thlang lem a. Hringna an neina dinga hung ka nih, tam taka an neina dinga hung ka nih tiin na rama chun nang le kei hin chi chu ei thlak fuk ve am le? Ei hringnuna hin mi an chawl hadam am? Ei khawsakna hin Krista ei chawl hadam thei am? Annawleh ei ngaituona hin Krista chu an lal am? Ei thaw nuom zawnga hai hin Krista hin hmun a chang am? Ei fe nuomna zawnga hai hin Krista hin hmun a chang am? Nang le kei hin vawisuna hringna tam tak ei neina dinga kal ei chawina hin thaw ding chu a um a ni nih, ei liengkoa chun an nghat a ni nih chu. Thaw dinghai chu ei liengkoa chun an nghat a. Mihriem ei la ni leiin ei la famkim naw a. Khawvela um ei ni leiin harsatnahai dam, rinumnahai dam, hienghai po po hi ei chunga tlung naw ni ei ti thei bik naw a. Ringtu ei ni leiin chuonghai po po chu Lalpa Isu Krista chun ei kuom, ei chunga tlung dingin a mi phal pek a ni nih. Chu chu taka chun ringtuhai chu hi harsatna nunin a mi tlak bawk pha pha chu ei thlarau nunhai dam hi a ṭawl rong rong hlak a nih. Natna bawrsawmnain a mi tlak bawk pha pha chu ei thlarau nunhai khawm a ṭawl rong rong a. Hieng lawm lawm hin Lalpain ka chunga a mi thaw pek el, annawleh hieng lawm lawm hin a mi theinghil el am an ta, ka ṭawngṭaina hi a mi theinghil el am an ta, annawleh Pathienin a mi fesan el am an ta, a mi maksan el am an ta, ei ti chang khawm a um a ni nih. Nisienlakhawm Lal David chu a chin lai inthawkin hriek nalin a um a, lal dinga hriek a nalna hun sung le lalṭhungpha an ṭhungna hun sung kha a kar kha hla em em el a nih. Hriek a nal hun sung le lalṭhungpha an ṭhungna a kar lampuia khan nasa takin harsatna a tuok ve ni kha. Nisienlakhawm ama chun Pathien chu a ṭi a, a thu awi tlat a. Lalpa Pathien chu a bel tlat leiin Lalpa Pathien chun ama chu a sanhim hlak a. Hmun ṭiuma a um chang khawmin a sanhim hlak a. A hringna lak el dingna hmuna hai khawm khan a sanhim hlak a ni nih. Chuleiin chun nang le kei hin harsatna le rinumnahai ringtuhaiin ei tuok phat phat chun iem a na ei ngaituo sa dinga ei dit chu, Isu Kristain hringna an neina dinga hung ka nih a tina rama khan hringna a mi pek a. Chu hringna a inthawk chun kal chawi ding a ni nih ti a mi hril a. Hringna tam tak an neina dinga hung ka nih tia, chu hringna tam tak neina dinga lampuia ṭhuoia um ka ni nih ti hi ei theinghil naw ding a ni nih. Chu chu pha pha chun ei Lalpa Isu Krista kuom tieng ei bel a, ei harsatna pumin ama kuom tieng chun ei bel a, ei nina pumpui, ei nina ang anga Isu ei bel pha pha chun, ama chun a nauhai ṭawngṭaina chu a ngaithlak nawk hlak a, a nauhai khek ri chu a ngaithlak nawk hlak a. Chu chu taka chun ama chu a hung inthawk a, iengkima iengkim el, Lal le Sandamtu, thil po po chunga thuneitu le thil po po siemtu, mi varhai varna chunga um, khawvel le sunga thil umhai po po neitu, ama chu ei kuom tieng a ṭhang ta a. Chu chu taka chun ama ei kuom tieng a ṭhang pha pha chun, eini khawm nasa taka hma la ding le nasa taka, hrat taka kal pen suok dinga inpeisain ei um nawk hlak a nih. Israel nauhai kha ral an do a, chu chu taka chun an hrat naw phat pha, an chau phat phat chun, an hrat lakna Gilgala inthawk chun an inṭan ṭha a. Chu chu Gilgala inthawka an inṭan ṭhatna a chun Lalpa Pathien an ko a, ama chu an kuom tieng a ṭhang a. Lalpa Pathien thua ral do dinga an inthawk suok nawk pha pha chun Lalpain hnena an changtir a, Lalpain an hmelmahai chu an kuta khan a pek nawk el hlak a ni nih. Chuleiin chun eini khawmin iem a na ei thaw ding chu, hringna tam tak ei neina dinga, ei nei thei nawna dinga, ei neina dinga lampuia ei fe zing laia, ei nei thei nawna ding scheme mi lo siem pektu inru hmang khan a mi inru hmang nawna dingin, Nang le kei hin iem a na ei thaw ding chu, ei bel ding chu Lalpa Isu Krista a ni nih. Taksa lonain, bawrsawmnain mi lo tuok sienla khawm, lungngaina le thlaphangnain mi lo tuok, mi lo vur khum sienla khawm, Isu Krista ei bel fuk chun chu, chu chu taka chun a ni thlamuongna a um a, chu chu taka chun phurzangna a um a, chu chu taka chun hadamna a um hlak a nih. Chuleiin chun ringtuhai chu chu taka chun an chawl hadam hlak a. Ringtu chawl hadamna chu hringnun Gilgala inthoka inṭan ṭhatna kha a ni nih. Chuleiin chun nang le kei hi ei kalchawina hin ei khuphai lo zawi ta sienla khawm, ei kuthai lo zawi ta sienla khawm, sukngar nawk ei ta, ei Gilgala khan, ei cross-a khan inṭan ṭha nawk ei tiu. Cross-a mi an inṭan ṭha ta, chu chu taka kal an ei pen nawk pha pha chun, Lalpa Isu Krista chun a ropuiziehai, a thilthawtheinahai chu ama chun inlangtirin a hung um a, chu chu taka chun hnena a chang hlak a ni nih. A kuta chun Lalpain hnena a pek nawk hlak a ni nih. A kuta chun hnena le malsawmnahai a sie nawk hlak a ni nih ti hi theinghil naw mei niu. Chuleiin chun nang le kei hin iem a na ei thaw ding? Thlaraua hringna hi nei ei tiu. Thlaraua hringna nei ei ta. Chu chu taka chun Isu Krista hungna san tak el, hringna an neina dingin, tam taka an neina dinga hung ka nih a i tina rama hin ringtuhai hi kal pen ei ta. Ei thlazar hnuoiahaiin mi tam tak chawl hadam hai sienla, ei thlazar hnuoia dangcharhai chawl hadam hai sienla, mi hlim hai sienla, chu taka chun a ni Lalpain a ropuizie le a thilthawtheizie a suklangna ding chu. Mihai chun a ropuizie hmung an ta, a thilthawtheizie hmung an ta, an lalzie hmung an ta, ei Lalpa Pathien chu chawimawiin a um ding a nih. Chu chu tak el chu a nih. Nang le keiin ei lingkoa phura min nghat el chu. Chu chu phur suok ding chun a nih. Nang le kei hin mawphurna rik tak el ei Lalpa Isu Krista chun a min hlan a nih. Chu a min hlan chu phur suok thei dingin lo sawl ta inla khawm, lo chau ta inla khawm, ei Gilgala khan kir nawk ei tiu, ei Gilgala khan inṭan ṭha nawk ei tiu. Chu chu taka chun hringna tam taka ra suok theina a um a ni nih ti hi ei theinghil naw dingin ka hei dit bek bek el a nih. Lalpa Isu Krista chu a vantirkohai le ropui taka mi thienghlimhai hung lawr a, chungtieng ei fe pha pha chun a nih. Chu chu taka chun Lalpa Isu Krista chun lawmman a mi la pek ding. Chu taka chun a nih a mi la chawimawi ding chu. Chu hmun chu thlir zingin, chatuona chawimawina ding chu thlir zingin, hnuoia chawimawina le hnuoi ropuinahai, khawvel ropuina le khawvel mawinahai, chuonghai chu tep lo vel an na, hun tawite chauha ding an nih ti hi hre zingin, chuongtieng pang chu hnungtienga siin, ei Lalpa Isu Krista chu iengtin am mawi thei a ta, ei Lalpa Isu Krista chu iengtin am chawimawiin um thei a ta ti tieng pang ringnain hmu fie ngei ta, ringnain en ei ta, ringnain ei lampui dinghai kha hmu fiein Lalpa Isu Krista hi zui pei ei tiu ti hi ei hei hril nuom bawk a ni nih. Chuleiin chun hringna bulpui chu Isu Krista a nih a, hringna tam tak bulpui khawm chu Isu Krista a ni nih ti hi theinghil lovin, ei Lalpa Isu Krista ta dingin nang le kei hi, vawisunin nang le kei hi Lalpain a mi dit a ni nih. Hringna tam tak el ei ra suok theina dingin, hringna tam tak el ei nei pei theina dingin Lalpain a thu ei renga ta dingin a tharin mal mi sawm pek raw se. Amen.